뭐 아웃이 웬니가 뭐라던 기간도다 크인보드 아? 기간도다 크인보드 Сундай байгуу? Сундай байгуу сүйн дагуу мүйчөөс түлімсін Нина? Монтаж байгуу сүйн аузын музыканы жүгурнаад жүрээд айдин. Сундай монтаж байгуу? На музыка ана яқтан жалғаймса, әдемі кет жарай. Громче жоқ ба? Еще да? Давай еще один. Мен, по-моему, мен мойымша, нау келген кезде, лестницадан мен күтіп алған дүр санал. Хей, деп. Хей, дейінді налар ұзын айдыр көріп көріп, налар кім істейді? Налар ой, монтаж бен уже наяқты. Қай монтаж бен? Кес, қиып, қиып. Ана жақты қандай не келеді? Қайырмасы келе ме, жоқ, хей, дейінді? Жоқ, қазір қараймыз, тек сенің. А, бұл бар жоқ. Басан ба еді? Бәрі жақсы. Олар айта береді, мен не етем? Мен күтіп алам ғой деймін, ол жерде бүйтіп. Хей, what you do the hell, мен Thank you.